Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 21 tarík Februari 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé kemor mazé Rohingyar bura ducmon ókkole sairgúa manúicoré nuksan goijjé en hoóra fúna zar. Rohingyar bura ducmon en hoódde óile zibá niki Bormaye edde Moge banaiyé eriya. Hás gorí beci issá Mogor bani, Mogor gulam ókkol ítara. Sairgúa manúic fítinor nuksan gorí diyé en hoór. Háillane fóru dui tin din age uggúa manúic guli gorí yóre mari felaiyé. Te endilla tuáñrar re mumikká zaito dibo hoódde cis yíanoré biccác gorá no za. Tuáñra de mumikká uggúa zai faribá, kessú ekkán gorí faribá, en hoódde yían biccác gorá no za. Ettefakor nam loiyóre burai ódode cúru gorí diyé. Híinor fóti jointor mazé ziín kaferottí modot magedde hodún manúic asé, manúic híino ítarar fóti jointor mazé asé. Mogó asé fóti, ítara yó asé fóti. Étella buliyóre tuáñra ziín musolman fónti asó, mumikká zai faribá de yíanor acá hom dahá za. Aziya Moge fítino Irauddir mazé marer en hoór. Hoçé maredde? Irauddir dháñgor ekkán dase zagar mazé tin sair din fán. Ere uggúa gáñthir lombor hoiló. Íbar mazé dui tin din fán marer, aziya ekka bec maijjé Moge, ere uddúa marer goi en hoór. Ene yar age Aingor mazé maredde ottót hotá yián hoil Moge Irauddir dháñgor íte cúru goríyore uikká uddúa mariyóre zaibo yián hoil. Yián aziya abbar hóde Irauddir mazé aziya Moge marer, beci marer. Bormar sorkar nizam mari roiyé. Yián tuáñrattú follow gorón saá. Bormar sorkar nizam mari roiyé, tuáñrattú yián cis follow gorón saá. Toh Moge engorí maredde yó ítara nizam mari roiyé en hoódde. Tóile ere bútore kissú gunjaic asé, kissú dase hás kissú report asé. Yián hás kissú Mog loiyóre Borma loi asé. Ítara kiyólla yián gorér, Mogore no kiyá marer. Gáñthi eri di diyóre, Mogore di diyóre zargói, Mogore no kiyá marer, waja ekkán asé. Tuáñra ene oinor talot zamaijja fán goríyore, zamaille koumor hotá dóri, ar monor issá mozin dase tuáñra nizor gíno nize yián sorasor golot óibo. Háilla fóru Min Aung Hlaing ottú muhábbot laiggé dé, 900 or uore uore Rohingya koum eri diyé, híin aikká baiccé, kissú kissú ikká aiyér en hoór, lekin bekkún dóri felaibó. Moge ín. Bormaye eri diyé, Moge dóri felaibó. So, endilla eri diyé dé. Aikká fot foóñiccé, aikká fottú ikká no aibó né manúic ín. Beggún dóri felaibó. Moge dóri dóri céc gorí felaibó. Híinoré yó foóila yó Mog ókkolor hókumot accíl dé yala dóri dóri yóre ziyól maijjé dé, 2012 lota bola zori dóri dóri, no de mamela dóri dóri di diyóre ziyól maijjé dé, homai felaiyé dé héndilla. Ziín mori fúri baiccé, híntu azarani keri diyé en hoódde. Óile? Toh 19 tarikká. Toh manúic eçé giyat aiccé, en hoór aikká bad aiccé, kissú kissú góror duarot aiccé dé héen óibo. Mani eri di felaiyé diri. Ziyól no fura, eri di felaiyé diri. Hín di intu maijjé, Moge. Fottí muruni murunir Mogor tará yó asé dé. Híntu maijjé Mog ókkole 10 bosór, 7 bosór, 20 bosór, thiañ di no fare, mari diyé, thiañ diyé, thiañ diyóre eri diyé, hoddin bade tará bad dóri yóre mari diyé. Mog ókkole uá. Toi añárar hodún jahil ókkol asé dé, ítarattú inor honó zasai nái. Kiyólla hone goijjé, keén goijjé, kiyólla goijjé, no de mamela, añára eto bosór ziyól háillam, tela háillam, añáráre zaito no der, aito bekkún ín ítarattú fora giyói. Yá ítara Mogor loiyóre miliyóre abbaró cúru goródde. Mogor loi miliyóre kiccú rasta fana saádde. Tuáñra fisótti mailló maijjó, muúnti mailló maijjó. Bóinain lailé bóinainó loi zaiyó. Maa lailé maayó loi zaiyó. Tuáñrare kissú rasta do, maa besoinna, boin besoinna ókkol ziín asé, iín hoódde. Téçe ziín dase Rohingya koumoré besibálla hodún maincór tiket noolo, besar tiket, manúic iín fóñti asé. Ar hodún zalem ókkol. Ar hodún zalem ókkol ziín dase decót foida no, ítar óitiyo no, ítar bafó foida no. Mogor raicen solat asé, Rohingyar namor uore. Decór honó attú atta nai de íte decót zai no farer. Báca óiyoré boóriye 20, 40 bosór, 90 bosór fán. 1978 lóti dóri e foijjonto aijjó roiyé de. Bura mori giyói, fuain accíl de hoicce ói giyói, hínottú fuain ói giyói, to akér foijjonto manúic ín ere táite táite candalor dóil ói giyói, háwa hé dhoóñre zargói, dahait boni giyói. Yá asé de hínoré thiañr mule maredde. Ziín ehón asé, hínoré thiañr mule maredde. Hínoré dóijje gó hone, uggúa furan dahait gurufe. Uggúa furan dahait gurufe. Tuñí gile tuáñró maribó. Ar zon gile ar zonoró maribó. Kiyá hínor fóti hodún Rohingya besibálla hodún tiket loiyé de manúic asé. Rohingya besibar tiket. Toi ítara fóñti asé hísafe, ítarattú boló asé uá. Toh, ehón handa Arkáni, Urubba olattí, ziíne niki Buruk olattí maf saá forer. Arjentinar kuburót zai, ítarar holla gola diya forer. Onsainganire dhoóñr biyadobi ói giyói, duniyair mazé eto ekkán biyadobi ói giyói, Onsainganir uore ekkán kes lagaiyé de yían. Honnín, ítara dóñr sula zeéngorí fare éngorí lekíyore foóila cúrut di félaiyé. 2012-or mosala yían, yíanor mazé Quintana nize baze aiccíl, íte nize baze deikké hísafe Argentina kuthor mazé ekkán nalis Rohingyalla goijjé. Héçe zeto zon zendilla aiccíl, héndilla cói gorí di félaiyé. Hókumot háraccíl, házori át asé. Quintana tuaite aiyóre zedún, zeddún lob faiyé, ítarattú kissú esbat tesbat loi dui ekzonoré tiya goráiye mamala uzu gorí diyé. Bamba mikká hoóttor ekkán matát bañdí tañdíyore gelde no dekíla niya. Toh, yían etodin bade aiyóre warrant zari óiye. Hóde yían ítarare warrant bana zouk. 21 zon Mog Tog hoto dóilla hozon milaiyóre 22 zon eriya. Tóile yar baade ó óitto zon hozon asé, enkor ek ekzonor ek ek dóilla hotá, itarar leká ek dóilla, itarar fora ar dóilla. Tóile ya NUG mazé de asé uggúa Rohingyar fodda aci goli roiyé. Ya zodi Rohingya ye zodi uçí itara NUG r maálla zodi moddima goijjé, en hoilé Rohingya uggúa goli roiyé, ya, ítara hoóde ki añára Argentinar kuthor mazé afil goríyum, ibar namman ekká haçi dibolla. Iba hono baza nai en hoiyóre. Ibar namman haçi dibolla hár. Aung San Suu Kyi r namman haçi dibolla. Te ehón de asé híyanolla bóliyore Keriya no buzam báiye. Añára, en to hoddin age Amerikar ekkán mosóitor mazé diya. Ki mosóit hoóilam, ókkene gorí monot no foredde. Ekkán mosóitor mazé de asé, uggúar Rohingya besar lidaror tiket faiyé de uggúa maincóre mosóit golaiyóre ágaiyé. Yían añára hoiyí. Añára hoiyí bóliyore, endila endila goijjé, endila endila óiye bóle añára dui ekzone hoóilam. Toi yían fit baiyé añárar. Toi híba de asé, hóde tuáñralla moddima goríyum añára. Toi yá aiccé ala dile moddima goríba. Yá ere 10,000 moddima aijjó goijjé re no goré hoó zani, goillé añára dhakito diyé re, añára zaitam diyé re yá. Bar surot añára eçe lain gorí aijjé de Amerikar mazé kissú na kissú goríbolla bóliyore. Toi baki hóde tuñí kissú eri dila, añí kissú eri diyum, endilla ari. Añáralla moddima goríbo, en hoór. Toi añára hotá yían hoiyí bóliyore, hotá buijjó, hotá yían hoiyí bóliyore añárar uore aiccé. Ei buruk olaye de asé, Moddima goijjé de eçé Aung San Suu Kyi r hotá laine saine zargin zargin ze hókumotor sorkarot ze aiccíl, ze endilla aiccíl, endilla sistem mozin beggúnore gañta forer, héndilla gañti ore tuli diye de ya buru kolar fiçe ure aiccé sisiyan. Tó, ya tarattú añárar dol mamala hóraf ói giyé. Hé? Tó, baki hítara moddima kúille Moge ham gorér unti. Ken? Tara moddima kúille unti. Warrant zari goijjé, eçé Moge zobin loi félar. Tó, ekkán zinis báfi só, monti 100 bosór. Aijja generation duniyair mazé ehón zedún asé manúic, no? 10 bosóijja, 1 bosóijja, mar ferot asé de íte 60 bosóijja, zedukkún asé. Monti 100 bosór baade, aijja lóti 2024, aijja 2025 February 21 tarík. Aiyér de 2025, 2026 February 21 taríkor mazé uggúa manúic no táibo eçé. Uggúa manúic táibo de yián, e duniyar mazé zedukkún manúic asé. Ehón zedukkún manúic asé, hoto házar, hoto lak, 7.5 arob manúic asé, 8 arob manúic asé. Ín bekkún mori zaiboi. Monti 100 bosór baade. No moribo? 100 bosór laibo de. Aijja 2025, samme 2125 or mazé finish beggún. Tó tuáñr zindigi nái de óile, ettiranik thaim yíanolla eduggún ken duka? Ettira thaim yíanolla eduggún ken duka? Imandarir uore aiyó na, ho bosór ho biccác nái. 20 bosór, 10 bosór, 7 bosór, 30 bosór. Bekkúnottú héddur baiccé de. Ya ziíne buddí gorór 50 bosór, 60 bosór óiye, óite fare 2 bosór asé de. 1 bosór asé de. 6 mac asé de. Ene, óite 5 bosór asé de. Ettiranik thaim yíanolla eduggún ken buddí gorór, aiyó na. Dinor uzu golo na. Uñce farar mazé no, okar din gel goi de. Ar to ham asé, tam asé, kessú baiccé né, raikké né. Te ikká giyói, beçi ó ikká giyói. Fuainnin ikká giyói. Karon hotár hotá re. To duniya yián héndilla de. Kiyólla kiyé nai de. Ínolla buli kene dun tomacá gorór, kemot kiyé gura gura manúic guli mari mari féler. Kissú Moge hotá hoór, Mogor hotá mozin dóriyóre mari féler. Kissú Rohingya besar tiket loi di tarar hotá mozin dóriyóre mari féler. Yián duniyai tuáñr no. Tuáñr duniyai óile óito de. Duniyai tuáñr no. Amerikaye dhorai giyói. Otto ne? Kiyólla? Bana uggúa dui caror hotá diyé de añárar India. Baccattú dui caror hotá diyé de. Añára bicí lorai ókkol goijjí, Folostinor babot, Folostinor Israilor tí loiyóre Amerikattú forano maren hoódde yiánor babote. Añára bicí lorai ókkol goijjí, kintu hoiyé de eriyar baccattú. Añára bicí lorai ókkol goijjí. Añára Abu Talebore sokká di, Abu Jahilore sokká di. Añára zorurot mozin honikiyóre no saijjum. Añára bekkún loiyóre gom tákibar suroto, ze añár loi gom táikke, ze añárar loi hóraf ói ebbar, añára yó tare eri dibolla ki nai, suzuk nai. Etolla añára bicí lorai zittí. Bekkúne zano. Bicí lorai ókkol goijjí de yián, einla teinla zettót baiththá gorí uggúa hoói diyé, híbar mazé ekkúa dhorai giyói. Filai mari giyói, ene uottú gaggúa de. Feçot uggúa dhoror filai asé. Honókkan ciz, boyonkar ciz dekíle mottor nagir tolottú mikká gorí yiántu sissai uçé. Sissaiyóre uor mikká aiyé. Íba dó mori giyói ekkuare. Dóñkor ata íba ataiyóre zargói de. Miting goijjé, hoto dóilla no gorénne, yar bútore ya eçé, heçé, eçé, Dubai folna dosanor mazé. Bor dhoilla gorer, ham nai. Hoitó saidde duniyai bicí baitta. Kessú goró. Tuñí 200 bosór no faiba eçé. Eddúrot 50 bosór, 8 bosór óiye, óite fare 6 mac, óite fare 1 bosór, óite fare 2 bosór. Bosór, bosór, bosór zagói de, bosór dinor dóli ot no for. Zodi faille kessú dini ham goró, warna eddúrot zaiba goi de. Goró de no goró, hono forok no fore. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.